Tathoilui 3. RAPIU yo, amikremai kengjiu bamme, atu ngaokhai lakmai kengjiu bamme. Patu Tingwang niu nkha khai lakge chiujiu paliuniu alamga dinjiu bamme. Chiudi RAPIU, nangra kapingbo gasu pawan machang gukhailo, agu chagi si-e. Nangniu ahot pikhaijiu chari ngamkhai-e. Nkha khaira RAPIU tu Iniu kuboga pagu masanbo luangbut gasu atu paokak khai-e. Iniu nchun katheng kadun jijiu bamdi RAPIU niu atu gukhai bi-e. Atu pake machang chap magui bamme, mikremai sangsang situ ira ping makge. RAPIU yo, wanglo, atu gukhailo, arawang yo, amikremai hinatu nangniu mathad khailo, atu wa kasa kam makra paliutu khutkhai milo. Chari ngambose RAPIU khugasu wangbo-e, paniu pamaidungtu thoikhai bilo.